Jadi dipasadia tu pilox. Jadi iatu la bertugas lako lan pilox ki sia la sure' tu tedong, Jeffrey Pali, ba'tu Rumpang sola Katik Karaeng. Yo, jadi iatu MC ke denni rampo anakku attu inde jomai. Tominaa attu. Attu Pirrin Tanduk Layuk. Situru' soe nampa bana'ta dio batang kaleta pantan ki simisa-misa. Lalanna tena luang tarampakanna te tongkonan la'bi-la'bi la jona rokko salian dio, sama male sosial ako dirangi. Baina daka'-daka'mo tangnga'ta sola nasang. Kumua la dibasse sangbae bongi tu attu la tanimpa tengkai tette 10. Yo, tongan to pako den tu dipasidaka' lanna. Jadi ko nangala tae'mo na ia narampoi to. Susi mai to attu nangkite anna toroi. Ke denni tu dipasidaka'. Yo. Jadi ta torro sanga bara' sola nasanga. Natatiro duka te keadaan, moi tang kupokada, kaissanan sola nasang, jadi ke nalambi' attunna dako' to ke laloi dipasilaga te tedong, bai den malona'-lona'na lan ke dikoi tipalempe-lempe pi allo. Iatu sitetena ba'tu garonto'na joma mai to, tetap ia la tapasundun. Tapasundun inde lu ba'ba dolo, tamane tumengkarekke tu inang mangkamo tatanda dinin pasitammui ba'tu pasilaga dako' te tedong. Jadi tabe' kutolepa lako mintu' kamu sola nasang tu messalenna padio, male sosial mati te gamarangku mirangi, misanga male mai ta mangiru kopi dolo. Yo. Lako kita sola nasang, salama' sitammu mali'i paimanna siduppa kaboro'. Tabe' lako kita sola nasang, simanna lako mintu' angga mairi', tae' komi kupasalianna rindingi kupekatabe'i. Iatu kita to marenden, tapatassumi tarokko pollo tondok tu tedong na dibajongo mai. Kutole pa iatu la mentama dio mai dolo, donga. Namane darang, namane tedong takke tandu', namane sokko, namane tekken langi', namane panta'nakan ba'tu sokko bonga, namane salego, namane lotong boko', namane bonga, namane todi' gara', naturu' mintu' todi', namane pudu' gara', namane pudu', namane pangloli, namane sambao. Iyo, pada issanandang nasang bangmi to tu kamu mintu' silu'ku tu ungkambi'na te patuan. Iyo, patamami do mai. Dolo jomai la dipasiria kada nene', la dipasisaladan te mai bisara to matua. Belanna makamban miki' umpo alukku, alukku masero pindanna Puang. Kenna alukku pana, kenna alukku na panene'e. Magasa na la ulungo mabanda' na kumila'a kurrean sumanga'. Apa umpangalola bang inde alukna Puang Sangbua Bannang. Tu makambanmo tapu alukku. La naposombo pole inde todingna mamasena dao tangngana langi' tu mangka mebalayan massola nasang. Malambe' nanai makamban pa'rondongna dio batang dikaleta. Tadigente' situru' pesalu to ma'patongan tontong la umpamakamban tanda langngan tangngana langi'. Apa dolo jomai la kitandung-tandunganni kada to matua, la kukua, la kupamaleso pissa', belanna napokadamo te siulu'ku sola duai, kumua Pak Ketua. La kukuamo la kusorong lako te sangkandang nasang tu lalingku, na patiotonmi, kisalurundunni landa' sae lako kalo' mengkadaanganna te mai patunna tedong. Kumua tang la sangatintina' to ma'simbolong untaranakkin inde sarong. Tang la sangatanda'na' to petoe sarong ilan sangka'na kalambunan kulla'. Apa belanna tontongmo pataranak sangka' mangrimba sarong, nenne'mo pasaladan inde laoanna ta'dung ke bendanni malangka'na sangka' ke tunannangi ma'bamba madaona sembangan bisara diong kalambunan allo, diong kabotoan kulla'. Ulang rara'na angki lalangan untaranakki inde sarongna to ma'rapu tallang, inde ta'dungna to ma'kaponan ao'. La langngangkan siambara lamba', la endekkan silo'le barana'. La langnganna' untulak katongananna inde to dipola langana gandang. La endekna' ullangda' kapayunganna inde to diposarongna bombongan ilan sangapaliliranna Lepongan Bulan, pakapaanna tana Matarik Allo, pakapalan sangapaliliranna Indonesia. Apa la messimankan langngan tangngana langi', la mengkara'pakan langngan pangunaranna Batara Dua. Tabe' to patulakkannan siman to parande karua, tabe' te tangngana tondok simannuna' na pangaleon pantaranakna kisiman pangalana kikatondok. Tabe' angga barana' tuo ri tondok siman makalima lamba' tang ri pangaleon. Unnoko' massalialang unnisung ma'kambuno sane, untaranak katonganan ilan te lepongan tondok, ussaladan kanna lele ilan te padang dipengkaroan manuk, digente' tangdo' bulawan padang dipengkaroan manuk, nanai mengkara'pa sia nene' didi to kulla' pura dipelendu'. Simankan angga to petoe aluk, tabe' makalima to pebille bisara, angga to patimba malino dio mate lalanna kamarintinan, to pasiok ma'tan lako to bonnong penaanna, pakapatabe' angga to pasambolangiran siman makalima to passareonganna, anggammi to ussimbuangan lepongan tondok. Makalima to ussarongo batui lipu daenan, pakapasiman angganta to limbong ilan te ulu ba'ba disali sangka'. Tabe' makalima to tasik ilan te tarampak ditande bisara, rapa'ki torroki rokko penduan tiparadanki allen pa'datu-datuki, ta'tananki tang unnissan, kinaipi langngan mellese sangka', kinaipi endek mendemme' dandan palelean, siulangna patiran sangka'na inde lalong, sembangan bisaranna inde barana', inde barana' tuo ri tondok, lamba' tayang ri pangaleon, tibambang rokko matampu', songka rokko kalambunan, tibambang tang diwasei, songkamo tang dila'bo'i. Disembangan bisaranna dipatiran pangalukanna, oe! Apa la langngan pa kulambi' dadinna inde lalong. La endek pa kudete' kombong kamasuliranna inde barana' kalando. Tumba ria tia tanda bu'tunna inde lamba' paonganan, tiapa ria kaomboranna inde lalong manarangna padang tuo balo'. Kumua tonna randuk makakanna, tibunga' makaraengna, ka'nan to tau la'bi'na. Koe to dikombong lan di langi', digaraga lan Batara. O laen-laen dadinna senga' kombong garaganna. O tang dikandean essun, tang dilaeran bua kayu, tang dadiko tang ambang, tang pao tang ilu-ilu. Apara pangidenanna bunga elo'-eloranna. Ditambai gandang boro' tang dilo kalle-kallean, oi! Kendek dititian gandang dirembangan karongean urrembang te banua. Umpetodo rara kila' tumanda lite deata. Ia ri pangidenanna ia elo'-eloranna to dao ulunna langi' dikaropokna Batara. Anna kasallei tambuk, anna lobo' dibannean, na bala kundai tama. Nalambi'mi attunna, nadete'kanna bulanna, sumarro-marro indo'na to tau mendadianna. Sikutana randan langi', sikuan lelean uran. Oe, minda ade' didadian tungka la dikianakan. Oh, manoka didadian tea la dikianakan, noka la rampan disali. Oh, dadi dao pussana kombong, dao talabona, dao bulan sangtampana, bintoen sanggaraganna, allo sangba'na-ba'nana. O nalolloan bintoen, nadende-dendean bunga' pa'bantan tallu situru'. Oe, dao to mangtaranakna. Orrandukan tana rokko, ussu' baka to kebali'bi'. Iramban to kebali'bi', lipang to kekaya-kaya, napantananni lolona, naosokki tau dinna. Tindaka sarira lolona, miangkila tau dinna, sundallaka dambo-dambona. Asalle nairi' angin, lobo' nasimbo darinding, nabaenan talimpuru', nasenggola te mamara. Dao pangarantena Puang, kala'paran to menampa. Anginanna didadian tondok nadikianakan, didadian tumalinting dikombong ma'giring-giringi, ma'giring-giringi dadinna, tumalinting garaganna, memongan tamparapa'an. Tu nene'e mendeatanna to dolo kapuanganna, koe, anna ke'de' dao mai, nalao sambali mai, bu'tu lamban dao mai. Oh, bangarika duka ke'de' tangke sangarika pakakale-kalerika, mellao sola alukna ke'de' sola pemalinna to mai passalinanna. Nadoloan burakena, naturu' panglalananna bingi susanda saratu'na, napaurrukki gamaru, nadedekki kulisa, napa'gandang deatai. Oe, sae mengkannai tiang, mentunannang ri lakawan linggi ilan di pamulungan. Umpatirannu galakuna pada rampan pemalinna, ilo burake diparung, ilo tumba dianginni, tallung taun diparung sikuli padang. Nalambi'mi attunna, nadete'kanna taunna. Tito dibobong bulawanna, ito disalam pemanikki, tiguriri lan dirante, tibantu lan kala'paran. Bendan burake mangaluk sola to situang tanduk, anna to bingi sumapato, anna langngan to dipoganna. La sisonda to langngankan, la sisolon to rekkekan, tau untarana katongkonan kada ussaladan panito pa'ulelean, la kubaenan kaboro' lako te ko po tomatuanna lan tongkonan kada. Pasa'a sola tedong laku lambi'. To pengkaruan malukke. Tallu kao'na. Tonaya. Anggammu to tama tuka'a. Makalima'mu to tama solo'. Anggammu to tiumba ulunna salu limbong salu lan telu ba'ba. Anggammu to bu'tu sarehonna pangkalo puanga sa'dan umbone-bone lan te tarampak banua dilindo Puang tongkonan sondong dirupa deata. Na makamban sira uta'nak angga kasalle barinni, la lamba' la sasa la kayu anak. Todingmi kubunga inde panda tammuan. La kukua marokko te dio tedong sa'dan umbone-bone. Tang la madiong ba'teng moko dipasirenden tama te pasa'a, tang la rossoi naya moko dipasibalayan tama te panda tammuan. Belanna masiang sambu'mo ulang rara'na, mabuso palempamo bannang sibalayanna. Nene'ta tu bunga' ungkale'ke tedong lan pangngala' disanga Pong Kalolokon. Parallu tatandai te, iamo bunga' nene' ungkale'ke tedong to Pong Kalolokon. Laku lambi'mo tandung-tandungammu. Apa tang laku serge bane'mo raramu, raramu siossoi. La kukua misa' la kupasalian rinding. Inde la kupaleko'na minanga mananga banua. Rara musikandei sokko loyang. Kira-kira ia disanga sokko loyang te jo bonga susi to. Battuananna sokko pa ta'na sitammu jongo tu tandukna. Iya, salian tassu salian. La kulambi' la kupama siang sambu. Te dio tedong suli dadi. Te dio tedong madarang ditiro lindo. Te dio tedong senga'-senga' dadinna laeng kombong garaganna. Makombongmi pole to tumampata kumua la takombong tu pesalunna den attu na ta'na diakkaran tu matata ba'tu ta'na dipake tu tandukta. Tame pole tandukna. Kumua den attu nabuang angkadari napokendek te mai bulanna padang. Ba'tu den attu napolangnganni katongananta te mai lolo tau. Tekken langi' tedong tarangka sangabali. Tedong sokko sangabali. Tedong titanan basse kasalle tanduk bulan banua nene'. Tedong la manda' siindo' panda dipamaroson lan tingayona tongkonan to dipotau bunga. Sokko mebali ba'tu sokko raka. Tedong dipasiindo' pesalu pangandona rampanan kapa'. Umpamanda' porinna te mai pa'sullean allo. Tedong siindo' pesalu rokkoan kollong ilan rante kalua'. Saleko. Tedong pa'pasusunna ratu langi'. Tedong nataranaka bintoen tasak. Tedong nakombong Puang lan sarebu tikembong. Tedong nabontongan lan gaun kumarara. Ia dinalanduk ditio lindo, demme' dikabarangannari anakna langi'. La umpada'dua petossokna, umpatallu rote-rotena, umpa'pa' pelelenna. Ke bendanni sea'na duku'na tedong dao mai balakan duku'. Namanda' pesalunna, nabittin pangandona. Nasombo bua malambu'na dio batang dikalena to ma'rapu tallang. Naombo' ta'bidarri'na dio tondon to batangna angga to kombong kumararak. Tang dipokadamo anakna tampa gayang. Tang dipokadamo bongsuna kondo tarapang. Tontong makamban saleko masura'. Tontong manimpa doti langi'. La napakkanan kalandona sangka'. La nasaluan layuk lamba' nadandan palelean. Ke dennai napasitonda sumpu di langi'. Ke dennai napasilau eran lan tubu Batara Tua. Lontong boko'. Manda'mo banua nene'. Bintinmo esungan to dipotau bunga'. Iko lontong boko' sipotoding-toding kalua'na papamanda'na nene'. Singko pesalunna papadirassan. Iko bubungan bintinna tongkonan layuk. Nanai mamma' sanda ea'na, nanai matindo pantan patunna, digente' buntunna ianak, to ditane te nasugi'. Bonga. Bonga sulo sondongna, te mai to dipolindona murang. Sulo palantakan daurena te mai to dipobarrena allo. Naposulo sondong tama rante kalua'. Napobia-bia borrong tama tandung kalonaran siindo' passakkena Puang. Sisaladan tutungan bia' mellao langi'. Singko te mai te tangan lindo saraka losson di Batara. Iate bonga nina aku pasindo' to, Bonga Ulu, sorry. Sangindo'mo to denna babusanna. Siindo'mo to tu bonga. Todi. Dikua liling kide ba'tu todi sangka'. Dikua dulung pindan. Da'dua kutiro te den tu sangka', den duka tu dulung pindan. Tedong siindo' semberan lotong ulu. Tedong sisaladan kaladianna to mentau mata. Tedong dipamanda' buntu rengnge'na diumpuran rara makamban. Tedong dipabintin tana saririnna tang leaga rokko pamakinna buku tang sipeaderan. Apa pato? Sambo. Kumua tiongo rupanna tedong senga' dadinna umpobuli dua bangko, umpobulu dua bulu. Oh, tedong tang la madio ba'teng siindo' pengkalossoran. Tedong tang la rosso inaya dipasisaladan pengkaorongan lako nene', lako to dolo, lako padanta ma'rupa tau, ondong raka langngan tangngana langi'. Ke denni disala didandan, ke denni dilendang dibatoko suke bulaan. Ke denni buangan kada tiang pasulipa. Ke denni soyang pakundul loli. Ke denni tengka patodo-todo. Ke denni pati'na tallang sang situru' pamati nene'ta. Ke denni osokna ongan tang sipalorong lola ban osokan tau. Iko la siindo' pengkalossoran, namamase nene', nasa'pala buda Puang, nasa'bui lindo malingna to diannai ulelean, nasaladanni tondo salana angga to merrapu tallang, nasa'bui lindo malingta angga kita massola nasang, nasaladanni tondo sala tangka mairi', namanda' penaa mambulu podong, namanimpa sunga' mentangke arari. tatontong sitammu kalimbuang boba, tara'dan rompa-rompasa. Tedong la naposero talla' te mai to kallang karauan. Ke denni sitanda salipapan, tang la sipabundunanmo bukunna loli. Jadi ianna den to mengkarandukku, nasanga kada nene', ianna den to mengkaranduk, na la ma'talla'mo sanda saratu', tae' na disanga sundun tu talla' sanda saratu', ke tae' isamba'na. Moi sangsa'bu tedong, ke tae' isamba'na, tae' na masero. Jadi, la kukua lako kita massola nasang, upu'mo te lollona tedong siri-sirinna kanae, disampa' situru' te tananan pasa', disapan situru' te tammuan dipamanda' buntu rengnge'na. Apa denpi mane dikamalingngi, denpi mane kilenda pesalu. Ke denpi kisala kidandan la kikua, kamu nene' diannai sangka', kamu to dolo kipolangi' kalua'na sangka'. La kukua kita mintu' massola nasang, la kusalumo inde sangka'na tananan pasa'. La kubassemo susukna tammuan dipamanda' buntu rengnge'na. Inde dipasipori manda' kalandona sangka'. Inde dipasipakkamparaya layuk lamba'na dandan palelean diong kabotoan kulla' kumua, Hei, sileleki' la tang sobatakan. La dipalaku masseta. Tama luangan ba'teng umpokalamban to dipoambe'na tondok. Untu'tunni esungan madatunna te mai lamba' paongan. Ondoraka te mai to dipoambe'na kaparentan. Tokon tang damma'na tondok bose tang beluakanna Puang Leon. Paka-pakanna te mai to sikambi' alukna Puang. La titanan tallu umbille beuluan kada tang titiak bannang. La samba' batu lalikan ussila bannang bisara tang titepo belua. Anta sidundu katonan masakke madarinding salipapan lan te lili'na pada dibolong. La kukua anta pantan maluangan ba'teng tedong loli. Pantan karangan pasiruanta tang sobatakan. Tabo ba'uil pangandota tamangando. Umpangalola ba'an pangandona nene' langngan Puang dao tangngana langi'. Kumua, Puang, Kamumo Puang marinding ma, kamumo Puang ma'kulambu doti langi', kamumo Puang disurao korammi, kamumo Puang dibulinto sussareammi. Kamumo Puang dao ma'gulung-gulunganna Batara Tua, kamumo Puang dao massalako batunna, kamumo Puang dao ma'tampa pelole'na, kamumo Puang dao ma'gulung-gulunganna, kamumo Puang dao ma'randan tarun-tarunanna, kamumo Puang dao ma'lolo didinna langi'. Kita mintu' sola nasang, masiang sambu raka kada disedan sarong, mabuso palempa raka bisara ditoke' tambang baka. Tabamu ma'kada tongan, tamebali, sinalekul mitiyo! La kukuamo tamasakke belanna makambang pallo nene' la tapati. Salam penuh damai dan sejahtera bagi kita semua. Shalom. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi, Santi, Santi. Salama' sitammu mali', paiman sitimanta kaboro', tamasakke sipayo lindo, tontong sipangandon. Pada betul, kurre sumanga' bokoranna katuoan sunga'. Iyo, sitarru'na kisorong lako sule ambe' lan te lepongan tondok, na pana'ta itu siulangna te mai tangkean suru'. Mape'penne saluanna kada nene', na salurundun inde sondagang solong tarapanganna to diponene' sikambi' ba'ba saratu' allo angina. Na pariainni inde patiran pangalukan sembanganna bisaranna pessompoanki. Dennopa langngan la torro paria endek la isungo pataranak. Ibai tontong sakendek-kendekna kikangkananni ra'dan salangnga-langnganna. La sangtinti duka tibantuk lako batang dikaleta sola nasang, sangrupa tu'tun lako tondon to batangta, angga mairi' ondong lako to mangka ussoyananni. Iannato dio mai kami to ma'rapu, langngaki timangapakkan nendekki sarande kaeran lako Pak Ketua Umum Tongkonan Kada, Bapak Sambarumbun, lako dipotomatuanna duka lan Tongkonan Kada, Bapak Marcel Delembang, Puang umpassakke komi. Na mangka dilesang, sitarru'na mangka dilesang dako te tedong te lanna malu ba'ba, tae' pa tama'din male langsung pasilagai. Sundunpi disangai nasang, namane den malen pasilagai rekke Katolik. Iato inanda tae' nadisanga arena. Dengki mani ussangai susi to, tae' kami najong tangnga'ki soe mintu' kan keluarga to. Iari nadipasusi to dikua naman dini menonton, tangia ia arena. Biasa ti pessampakasala ke denni tu bahasa susi to. Iari nadirompo tama dikua na den torro manaman men kita sola nasang. Iamoto tu kuparampo lako mintu' kita sola nasang, patarru'mi lan te tu popellolokki te, umpamalesangi te tedong. Lako anak battu'mi pandu. Nalambi' attunna tu la dinilesangi te kinololan atau mutolan. Mintu' keluarga, talesangmi. Tae' disangai saba' ko mangka disangaina. Oh, tabe' lako kita to Limbong, lan te pasa'na tedong ma'bulu aluku, tasiki lan te tammuanna karambau massonggo bisara, tapatanan manda' talinga duanta, tapalidan maya suling pa'peranginta, angki popellolokki diona te rendenan tedong. Minda tedong teo? Tedongna to Badu. Minda tedong teo? Tedongna keluarga Nene' Boko domai Tondonglita. Kasimburan to. Dua to. Kasimburan tas. Iyo. Minda tedong to? Tedongna Papana Mose, Pamerante. Tiga. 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 Ambe tak share na di besa ngatu na patun na tena. Kok mati di ban, ade. Dia la patu to, mat. Dilesang to la. Oh, nako, Pak. Iato tedong male nomor 2, tedongna Nene' Boko domai Tondonglita, kami dana patu to. Kasiburan. Kasiburan. Yo, kasiburan. Yo, ya duka te tedongna sia ambe'ku lo mai Rante, kasiburan duka to. Oh, iya. Susi to tulisan. Minda tedong to? Tikala. Tikala. Tedongna Papa Gabriel, jomai Tikala, minda patu? Umpatu nene'na Gabriel. Sure dia tu, eh. Ente. Oh, iya. Oh, minda tedong te? Tedongna keluarga almarhum Nene' Lepong jomai Randanan, umpatu Parapuan. Oh, minda tedong te? Tedongna Fatine Rara. Inde pengkar manuk, inda raban? Oh, tedong kasiluran duka to. Oh, minda tedong teo? Oh, tedongna Papa Yani, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna keluarga, tedong dongalo, dong membantu tondok. Umpatu pa'rapuan. Minda tedong to? Tedongna Papa Yani, anak to mate to. Oh, minda tedong to? Tedongna Papa Dean jomai Mangkasa. Tedongna Papa Dean jomai Mangkasa, umpatu Papa Joyce sola ke. Minda tedong to? Oh, tedongna Nenek Pitor, Nenek Pitor Manuk, Kasiluran to. Lo me peloton, ya. Minda tedong to? Oh, tedongna siapa yang tedong, lo me peloton to, tedong Kasiluran to. Minda tedong to? Oh iya, tedongna nenekna Datu Teba tu Pong Depa, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna nenek Datu, ba'tu Papa Depa, anak to mate duka to. Minda tedong to? Tedongna Mesak, anak to mate to. Tedong, minda tedong to? Tedongna nenekna Depa jomai Sa'dan, nabanna pona. Depa sola adinna. Oh, minda tedong to? Tedongna Papana Serti, umpatu to balu. Oke, kutole. Minda tedong to? Tedongna Kasiluranna Papa Depa jomai Sa'dan, umpatu Papa Depa, ba'tu nenek Datu. Minda tedong to? Datu Langi, anak to mate. Oh, tedongna Datu Langi, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna nenekna Yani, domai Buntu Tondok, kona bannang pona. Minda tedong to? Oh. Iya, tedongna nenekna Leon. Ba'tu Kalim, bena Katik, Kasiluran to. Nenekna Leon, ba'tu bena Katik, ba'tu Kalim. Kasiluran to. Oh, minda tedong to? Oh, tedongna Nenek Sean ba'tu Papa Desti, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna Yosua Tangkelangi, anak to mate to. Woi, laba-laba. Minda tedong to? Oh, tedongna Papa Eto. Anak to mate to. 01. Iyo, 01. Minda tedong to? Tedongna Kossa ba'tu Mbeku Sarira. Sulu' to mate to. Minda tedong to? Tedongna Papa Yani. Tedongna ya Karen tu. Tedongna Karen. Oh iya, susi mato, salah karena kabuduk. Tedongna Karin, ampo to mate. Minda tedong to? Tedongna Nenek Dada tu, ba'tu Papa Depa, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna Papa Yani, anak to mate to. Minda tedong to? Assalamualaikum. Tabe' le, iate tedong saleko inde, iate tedong te, denni na te dikua tedong masuli dadi, tapi kira-kira be iamo te saba', iamo na masuli dadi, iate siulu'ku da'doi, ianna pa'pea seng tama nasang rekeningku, jadi te tedongna 14 aku nasang nallianni. Jadi tedongna kakangku jo mai Malaysia te, nadingku jo mai Timika. Aku nasang balanjanni. Jadi tae' kutandai kumendan nama tedong, jelas den tedongna 14 na da'doi. Iyo, anak to mate to. Minda tedong te? Minda? Tedongna Nenek Meri jong mai Randanan, umpatu to balu. Minda tedong te? Tedongna Batini Awal jong mai Tallunglipu, tedong pasiluran to. Minda tedong to? Tedongna siambe'ku lo' mai Poton, Papa Anti, umpatu pa'rapuan to. Minda tedong to? Tedongna Papa Eto, 01, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna Nenek Datu, ba'tu Papa Depa, anak to mate to. Oh, iate ditole. Tedongna pa'kasiuluranna Papa Depa, ba'tu Nene'na Datu jong mai Sa'dan, umpatu Nene' Datu. Oh, minda tedong to? Tedongna Yani, ampo to mate to. Minda tedong to? Tedongna keluarga almarhum Ne' Taba do mai to Punti, umpatu Mama Melda. Minda tedong to? Tedongna Pongkeleng. Iyo, anak to mate to. Tole pa tedongna Pongkeleng, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna sialeleku lan te bualo mai to ao ba'tu Ne' Coklat. Ba'tu pa'rapuan, Ne' Coklat. Ya, kasiluran to. Minda tedong to, bonga. Tedongna Papa Joyce, anak to mate to. Tedong, minda tedong to. Tedongna keluarga almarhum Nenek Novi, umpatu Papa Yani. Minda tedong to. Oh, tedongna Milkam to, kasiluran tu pindah tengah-tengah. Oh, patu, iya, anak to mate. Sala alli te tiro te. Betul, enak sepakat lah. Minda tedong to. Tedongna Papa Alois jong mai Sa'dan, umpatu Nene Datu, batu Papa Depa. Minda tedong to. Oh, tedongna Papa Yani, anak to mate to. Oh, minda tedong to. Tedongna keluarga almarhum Ne Manda Pakaha, umpatu Parapuan. Patama mi tedong. Minda tedong to. Tedongna siando punya tepo, dona Arung, Parapuan kasiluran to. Iya, patama mi tedong. Minda tedong to. Oh, tedongna Pamesa, anak to mate to. Oh, minda tedong te. Tedongna nene'na Liana, tedong kasiluran to. Lobe Pulo Tondok. Iya, kene begitu tedong jo, patassu'mi lako, pasusunni dami dolo, patamanasangi dami dolo, dia tekian do, tu ta, persamai. Da, nasi halangan do. Minda tedong to. Bapak Delce, Pak Kadis. Tedongna Papa Delce, jomai Timika, umpatu Pak Kadis, batu Papa Rey. Minda tedong to. Tedongna nene'na Sean, batu Papa Desti, anak to mate to. Minda tedong to. Iya, tedongna nene'na Aurel, umpatu Papa Joyce. Umpatu ampona, Papa Joyce, ya. Minda tedong to. Iya, tedongna Papa Sule te, kasiluran to mate to. Minda tedong to. Oh, tedongna. Tedongna Mama Fajar. Iya, Pak, silu tempatnya juga betul. Minda tedong to. Tedongna Papa Elda. Oh iya. Tedongna Papa Elda mewakili keluarga Kiding, umpatu Papa Eto, batu 01. Minda tedong to. Oh, tedongna to Fajar te, anak to mate to. Minda tedong to? Oh, tedongna Nenek Sean ba'tu Papa Desti, anak to mate to. Minda tedong te? Oh, tedongna nene'na Misel la mai to Punti, la Siluran to. Minda tedong to? Tedongna Nenek Diana la mai Tondok Baru, umpatu Papa Eto. Hai. Tali merah, soko berrong. Oh, tali rarang pale. Minda tedong to? Tedongna Papa Angel jong mai Sa'dan, umpatu Nenek Datu, ba'tu Pong Depa, bisa duka pa dikua kapala lembang pengkarung manuk. Tallu duka sulapa' to. Bisa duka pa dikua. Minda tedong to? Oh, keluarga almarhum. Susah para to, be? Yo, Kasiluran. Tedongna keluarga almarhum Nenek Karaeng, tedong Kasiluran to. Ya, ya. Iya. Oh, tedongna Tolli. Oh, minda tedong to? Tedongna Tolli. Anak to mate. Minda tedong to? Tedongna Mama Albert, umpatu Parapon. Minda tedong to? Tedongna Papa Yani, anak to mate to. Bapak Yani. Minda tedong to? Tedongna Papa Radeng dao mai Palangka, umpatu Papa Joyce. Minda tedong to? Tedongna Papa Reski jong mai Tarakan. Iya, Kasiluran to. Oh, minda tedong to? Nenek Sean. Oh, tedongna nene'na Sean ba'tu Papa Desti, anak to mate to. Minda tedong to? Tedongna Bapak Adero, Tedongna Papa Aderon jong mai Sa'dan, umpatu Nenek Datu ba'tu Papa Depa. Minda tedong to? Tedongna Sende Tumba dao mai Aha, umpatu Parapuan. Minda tedong to? Tedongna ambe'na Datu, ba'tu anakna kapala lembang, ampo to mate to sola anak. Iya, ba'tu kolo. Ampo to mate to. Oh, minda tedong tena talo penanna. Oh, tedongna pale adikku Tolli teo, anak to mate. Natu arana. Minda tedong to? Oh, painde pita so dolo to dako, pana sidaka apa dolo to? Minda tedong to? Tedongna Pite, umpatu Ne' Lembang, ba'tu nene'na Datu. Iya te, sangami dolo. Minda tedong to, tedongna keluarga almarhum Ne' Allu lo' mai to Ao, kasiluran to. Minda tedong to, tedongna Lisa sola Sari, kasiluran to. Minda tedong to, tedongna Wati Ne' Ubal lo' mai Lempo, ba'tu Papa Nona. Kasiluran to, untolepa tedongna Papa Nona, ba'tu Wati Ne' Ubal lo' mai, Ne' Ubal lo' mai Lempo, kasiluran to. Minda tedong to. Tedongna Papa Stefan, umpatu Nene' Sean ba'tu Papa Desti. Minda tedong to. Tedongna Papa Markus lo' mai Rante, umpatu pa'rapuan. Pa'rapuan. Iya, patassu' bilako to. Minda tedong to. Tedongna Papa Rei, anak to mate to. Ba'tu Pak Kadis. Den paraka jong, bai jong bai. Oi, Pak Michel. Mangkang bukan? Yo. Mangkang mo? Ade. Mangkang mo ina? Den pa jong. Mangkang mo? Ya, Lisa sola Sari. Den pa tedongna Bapak Eto te natama. Bisa. Oh, den pa tedongna anak to mate misa' ta'pa na mentama. Tedongna Papa Eto. Iate mangkanna mo a'pa', minda sia ma'tedong to. Yo, aku lesang gitu tele. Iate tedong mangka mo dipake ro a'pa', iatu dipake ma'pamula, iatu kalandona tandukna to tedongna Bapak Desti. Tiro mai. Na iatu ma'pendonna langngan to, ma'tedong bira, apa tedong laki to tedongna Bapak Joyce. Tedong laki. Iatu ma'pentallunna do, tedong laki duka to, tedongna Ian, ba'tu Bapak Eto. Ia pa'todona lu. Ambong. Ambong, Ambong laki. Mama anu, yang Malaysia. Oh, tedongna Mama ada anu. Mama Melda. Nenekna Abril. Salah ina, tangia Ambong laki nang Ambongnya. Ya, baraka tedongna Papa Eto tu. Oh, tedongna Desti. Tania, tania. Oh, minda tedong to. Tedongna Desti, ampo to mate to. Ma'keke' na laina, apa lo na kami nakeke' gitu. Iyo, na napokadamo tominaa ina, kumua, katangkinni komi kalemi, saba' tang la sumarruki ke, na rumbuki tu kalungkungna tedong. Iyo, iyo, napatua te, minda darang te. Darangna anak to mate sola nasangi. Iyo. Oh, minda donga to, dongana Yosua, ba'tu Tangkelangi, anak to mate to. Iya mo. Tabe' lako sulu' tu mangkambi' tedong, da' milontore' lako pasa'. Saba' pantanninan ia tu dinenne patengke tu mai ada'. Ianna la rante io tae' na masala. Ianna ia to pasa' ko simone tallangna pito na mane dinilo tama.